touna ho kanei thei hi. Tile chun, atou ho jong dam intin, na in a kholai leng hon jong, Jesu Christa helou hon jong ahetna lungmonna anei jeng thei hi. Hijeh chun thil ho hi aneo alen aumpoi. Jesu toh neikhom ding ahi. Pakai jal ahi tia Pathen hi thangvah, thangvah le. Ei jong akikipah in, Pathen jong akipah in, abana chun Pathen in jong eipeh be be nom e ti pa chu kasei nai in, amang chu akipah lheh e. Hitabang a chun tuni hin, gari ham khat, in ham khat chu Pathen min in ilhandoh jiuvin, Pathen min in Pathen lhacha ho ilhandoh sah jiuvin. Ahinla asunga cheng ho chu apoimo pen le, chuteng le Pathen thangvah ding le, Pathen toh jalkhun ho jong lo khom a, Pathen toh neh le don bol khom a, tia chu insung maicham sem a, hitabang hinkho chu apoimo mama jing e Christian hinkho a ding ti pa hi tunin isei nom uvin. Hiche Christian hinkho a chu mi khat ga min kha leu hen. Solchah bung 10 a chun Cornelia insung chu insung maicham sem jing, Pathen ngaisah tah, Pathen ging jing, a insung mi chengse toh tao jing jing, mi ho thilpeh tamtah tah pe ji atin. Ahile hiche chu Pathen henga ataona pau le Pathen aginna pau chun, a insung a chun huhhingna chang lou, tonsot gam lhung lou ding ti aume, ti pa chu het ahin. Hiche a chun Pathen in Cornelia chu amaho insung chu agelkhoh peh in, a insunga hinglou ho hin theina dinga chun, Pathen lhagao in akimupi tan, na taona ho le na mi thilpeh ho geldoh jing dingin Pathen henga alhung tai, atin. Hiche a chun Joppa a chun Peter aga kouson ahile, Peter chu ahungin, Jesu Christa huhhing thu asei tan ahile, a insung mi chengse toh Jesu atahsan un baptize achang tauvin ahi, Pathen thangvah um hen na. Hiche chu ivet ahile, insung maicham sem jing, tao jing insung chu huhhingna lampi muna le Pathen kom lhunna ahi, insung kitupna ahi, chule hahsat gentheina ajo. Hiche in ilo ding u toh kilhon ahi. Pakai maicham kiluidohna jing, Pakai khonginna jing, chule ahung hon jong thuse lase hilouva, Pathen umpi achanna mun u le, in neite a dinga jong damtheina le lolhinna kipana, Pakai gam anganau, hahsatna le boina jeh a midang changson hilouva, Pathen umpina, kho le veng in mun lou mun hidingin, Pathen in tunin hiche phatthei boh hen lang. Hijeh chun Pathen in chenkhompiu hen lang. Thangkoulen te ucha konin jong, Pathen phattheibohna aban aban in insung ahin hin mu hen lang. Seiboi le inneipi Thengnu jong Pathen in adam kum kho lhon susau hen lang. Pakai jah konin hiche muna kona hin Pathen phattheibohna kipana ponbuh ho chate jal in jong phat khat le hung kiluidoh hen lang. Hijeh chun Pakai gam anganau le Pathen umpina insung hi jing dingin tunin insung hi Pathen in phattheiboh hen lang. Keiman lhasam tah jongleng Pathen koma taona hin mangin kating, lunggil tah in nanghon in kithopi uvin lang. Sam 126 ma jong chu ivet nai le, Pakaiyin eiho dingin, chang 3 a chun, eiho dingin Pakaiyin thil nasatah tah bolin ikipah tauve. Pathen in hinkho khat eipeh uva, ji le cha Seiboi ji le cha peh a, Pathen in in mun apeh a, tuna chenglut thei dinga, Pakai Pathen phatna ho jal in, Pathen in thil loupi tah tah abol jeh in, eihon jong ikipapi uvin, Pathen koma keiman lhasam tah jongleng taona hin mang ting, nanghon nalunggil a in kithopi un lang taona hin mang e. O loupi pen, hallelujah. Kakipah uve Hepa, nang kahin thangvah uve. Tunin, kasopiu Seiboi le Thengnu, akichenna lhon jong phatthei naboh in, laigil a ga chanu chapa jong napen namin kathangvah e. Acheng masa, acheng nukha ana um jongle, tunin vang, Pakai Seiboi le aji acha dinga, chenna in det khat a nasempeh jeh in nang kathangvah ahi. Tunin Jesu Christa toh chenkhom anom jeh uvin, Pakai nalhacha, namina in kounau hi, nang nakounau hihen lang. Namina kataona hi, lolhinna hihen lang. Tunin kacholutna hi, Pakai Jesu Christa chanu, Christa jal a thisan a lhatdoh kahi jeh in nachotlutna hihen lang. Pakai a konin vangphatna le hamphatna chang uhen tin kataopeh ahi. Hiche a in a compound, a room tinu Pakai mun nei in lang. Hepa, a latrine sung ho jong, thah jun thah kitup thei nei hen lang. Dammo beisetna jong to dau hen lang. Chuteng le ageh nau room ho jong Pakai in angailut chu anom imutsah ji tin, jan teng le chate jeh a boina le dammo beiset kah ho umlouva. Pakai in khovah pha napeh a jingthou uva. Pakai hiche in le mun ho hi nangin nasuhtheng peh a phatthei naboh dia katao ahi. Amen. O Pakai, nangin asah asah u jong hilou, mi ho nasah asah a in mun napeh a, asah adoh sah u in a nachensah ahi jeh in namin kathangvah ahi. Amen. Tunin hiche in ho hi nakhut a kalhan uvin ahi. Damtheina in in sempeh in lang. Amen. Namaicham khong ginna le Pathen thangvahna in in sempeh in lang. Amen. Kornelia insung banga Pathen ging le Pakai jana le mi ho kithopi jou le Pathen loupi dopsangna in hi dia katao ahi. Amen. Hinna neilou um khat tou um jongle abon uva lhagao lama jong mithanna hinna neisuh kei uva tonsot gamu lhung thei diuva katao ahi. Amen. Hiche ni Pakai, dammo beiset ji ham, boi ji ham, hahsatna ji ham a, johdoh a, lungkham lunggimna, mi khut a chelou dingin nakoma kalhan in ahi. Amen. Pakai nangin tuchah peh in lang, Amen. A in mun u hi nangin umpi in lang, Amen. Pakai jal a, anupa hinkho lhon akum damna nasuhsao be peh a, chutia chu chate jal a jong kipana in mu uva, Pathen nalung ahi ahile, chate a kona, jipha, tupha, chuteng le, tu le cha ahin kipomnau mun ho jong hi dia katao ahi. Pathen, tunin hiche insung hi, leiset le sunga thil jouse nanga hin, vannoi pumpi jong nanga hin, sana jong dangka jong nanga hin, hinkho jong nanga hin. O Pakai, tunin hiche in mun le mol ho hi, nangtoh neikhom, nangtoh chenkhom anop jeh uva, nalhacha kei hi Pakai eikou nau hi, namin loupina dingin, tunin, aphalou athenglou, chuteng le Satan diabol natohna thei, dammo veisetna thei, boina hahsatna tohna thei, tamtah ho nangin Nazareth Jesu min suhbei pen tin nakoma katao in ahi. Amen. Pakai damna in hihen, nang umpina in hihen. Pakai avaikon availhun nang nahetpi nei hen. Chule Pakai, anei u gari ho jeng jong hi nangin athanphat thei boh peh in lang. Amen. Hiche lai muna hi, avaikon dohna, avaikon lhunna, Pakai hitabanga chu agari neipa jong atolpang namanchah jinga, accident na le kisuhmona boina ho, chuteng le achate chunga hahsatna ho lhunglou dia katao ahi. Amen. Tunin mulou hetlou, Satan natohna chuteng le natna hise phalou ho jong Nazareth Jesu min suhbei pen lang. Amen. Pakai, jat chom chom a Satan natohna thei, imutna thei, imutmona thei, thil phalou tuni janin Pakai, hiche in mun hi nangtoh neikhom, nangtoh umkhom, nangtoh neh le don kiholkhomna, Pathen, Amen. Kataonau nasana, ka ogin u neingaipi diu jeh in nakoma kipa thu kasei in ahi. Amen. Hichan a neipuihou jeh in namin kathangvah e. Amen. Sana jong dangka jong sum le pai jong nang napeh jeh in namin kathangvah e. Amen. Man le tham anei jongle asahdoh theina lampi sempeh in lang. Amen. Mi navat jongle pe thei uva. Chutia chu Pakai, lunggim khoisatna in hilou dingin, Pathen phattheibohna in hi dingin, Pakai, nang neihetpi diuvin nakhut a kalhan in ahi. Amen. Hiche ho jouse chu, chonset le thina kam laitah uva, athisan thengtah a eina lhatdoh pau, Pakai Jesu Christa mina, in neiten lang, in mun ho hen lang, tuna maicham hijongle, Pakai, Abraham maicham nasanpeh a gimnamtui banga, o, Isaac maicham nasanpeh a, akhel a kelngoi akipeh bangin, tunin Jesu Christa chu keiho dinga, gimnamtui a Pa Pathen maicham a eipeh u chu het jingna dinga ahin sem u ahi, Pakai nangin phattheiboh in lang, lolhinna kipana, nagaljona munau hijing tahen tia, chonset le thina kam laitah uva, athisan thengtah a eilhatdoh pau, Pakai Jesu Christa mina Pa nakoma kahung tao ahi. Amen. Kipa thuseina, ineipa Pa Seiboi phat napeu te. Ineipa, hitabang phat pha eipeu Pathen hijeh in Pathen kathangvah in. Chule tuni kho, SOP Sanggam, insa inlhang chule, pu le pi te ho kahin kou sese, ngailu tah a kahin kou sese, nahung jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Hitabang lai muna hung soh ding kigel lai hin, kaluchang na behseh in thusei jong kahi. Ti ham, Neichinthim anu toh hin kana kihou hon. Ahithei le, gal le tol lai hi toh. Cha tui cha jong le, akingaicha pen chu, tunia ijou a, evangelist ngahnu chu ahitan. Taona mana lo ding chu ana kiti ahin, tuchun damsel in chai uvin le, ama chunga jong kipa thu kasei in. Hiche in hi neokhat akilamdan sei inge. Hiche in hi gal masang chun kakigel phat lam lam pang, lam tah in kabe pa in, hitobang thu um tai, hiti ibol lou a le, Doctor pu hi abui dei tai ti phat a hi, keinin jong business a themkhat kana kikoi doh kham kham chu kalah hon a lai kabol hon. Kabe pa hin thil anei ding hen lang, ahilou le, ama sanga, ama nei sang kei nei ding hi adei jin. Thil jouse kei dingin, mi jouse eigutopi jin. Tunin jong kasopi kasan lam hon het diu khat, het dinga kaseidoh nom chu, kabe pa in hi, ajal a hiche in hi kaneidoh ahi ti jong hi kaga phondoh nom hin. Tuni chan gei jong kabui kahahsatna ho jouse hon jong ama hi chapa ve chanu ve nai vet jing hon ahi. Chule, pute pite ho hin, chule, inpi a Thangsanglin pa, Thangsanglin nu hin. Boina hahsatna kinei a jongle tuni chan gei hin, kei nupa boina hahsatna kanei jouse hon hi, eikithopi khop, eikithopi ding in ute, bete, pute ho kanei jing hi Pathen kathangvah e. Tuni kho hin, mi a ding in, imacha hilou, ei dinga in thah khat ahin. Ankong a jong chu gabol jing thei in ahinla, hihen ma bang in, tulai hi, ipi ham, isukhom, ahilou, ipi ham, nehkhom donkhom ti ho lang hi. Thangphong tah in open tah in abol ding thanop um pon. Gal le tol lai sopi sanggam khat le ma um ho igeldoh ji teng. Chule jong chu hin, chule, tuni kho hin, thil dang dang ha sei dang kati. Kei kasei chai chai le nu in phan in kinai tin. Hiche cottage mun hi, hiche in hi, amin khat kasei, hiche kaga phongdoh nom in. Kei dinga hi, kahung penna kanu le kapa min hi, abul cheh cheh kalai. Jamchin Cottage tia hi, kanu le kapa umlou hile, kei tuni kho hi kaum lou ding. Hiche a chu hiche cottage hi, kanu le kapa min, kalah khom a Jamchin Cottage kasah ahi. Chulang chu kaga phondoh ahin tin. Tuin, anu in seinom anei jongle sei in tin, kalungchang na behseh in kei. Anun seinom anei jongle sei in tin. Thilpha bolnom anei jongle hin bol in tin. Kei mi pan hung kipe un ta ding kate, kakipah e. Chen kisem ko ga. Houlim dan ahilouleh, ipi, kan ko nung ko jong hi katho thim hon pon. Kalhinlelna hon jong dimset ding kihet thim diuvin kahung tauvin. Chule tuni lha a, mi dingin in luisa hijongle keiho dinga in thah hitobang nomtah eipeuva Pathen ahi jeh in amasapen in Pathen thangvahna kape. Chule kaloipa nung asei tan, hiche in kalodoh theina hon jong hi kabenu le kabepa, aban kanute, ka ute ho ahi, amaho jal ahi jeh in jong, amaho jal in jong Pathen kathangvah kit e. Tuni lha hung jouse hi ingailu mong mong ho nahiuve ti kahet in, nachung cheh uva kipa thu kasei in, naboncha chung uva jong thilpha tamtah jong kabol nom in, ahin inchen khosah hin sim pan pan kahi hon nalai jeh in, hahsatna le lhinlelna kanei hi hon nalai in, kahin bol jou lou hi ding hin tin hijongle, kahin lhengdoh in, kipa thilpeh neo khat. Kanu hatnu, ama hi, kanu ko hon in taona mansah ding ti kakihou hon ahin, kanu hi kadei cheh hon in na. Chingthim pan jong asei pai jing in ken jong kagel chu kanu hi ahi in. Chijeh chun kanu hi program tamtah nei, program tamtah jong anei ding ahi in, aphat jong kibichin mama ding ahi in hijongle, ingailutna katepna hon agel khoh a, ihung peh jal in, kakipana jal in hon hijongle pon ve. Khat kave peh nom in na kanu hung ding in. Kave nun hung ve. Tin ahoi mong mong e. Ken thangvah in. Pu nei, unu upa pha kanei jeh in Pathen kathangvah in, ka unu le ka upa hung dingdoh hon hen lang. Pon hoi hijongle pon khat kahin sinpeh nom hon e. Pon ve khat kaga vepeh nom hon e. Kading a, kading a. Nadol di nan long thei hi he no. Yare. Apa, ahilou le ka u ka nao hi gamla tahtah in aum in hijongle ken hiche lai mun a kinai a nungsanga kanei, amani jong ilungset mama, kalungdon kahahsatna, kalhutna jing, amani jong asopi mong mong a eigel hon a tuni chan geiya atute hi in keini kahi in eikhohsah jing hon, Apu Mangboi le Api Lhingcha jong, tuten, Pute mina, na. Pute mina. Pute mina, pute mina. Niu san pi di min kong na wa ne ung ding do no. Api le apu jong. Aga ne anai pen amani hi ahi honin, pute mina. Acha aping bang bang, sunga aping bang bang hon eingailu hon in na. Hitabang kala, ngailutna hi kamu poi, ama hi sum le pai ajat jat eikithopi hon jeh a eingailut hon hijong ka, eingailut hon hijong kati deh poi. Ahin, amani alunggil tah a ngailutna, hibang ngailutna ichan hon hi kagel a hile. Achung hon a kakipah mama in amani chunga hi kipana hi kasei chim theilou ahin. Kahahsat hon, kalungdon hon, ahilou le, ipi na jousea kabenu le kabepa hi ahi jingin. Tuni hiche lai in kiluhdoh theina jong hi kabenu le kabepa jal ahin, keini hin kalethuh hon na ding ima umpon Pathen in phatthei boh teitei hon hen ti hi kataona ahin. Hijeh chun, Thempa in kabepa hi, phone khat hin sei o. Kabenu le kabepa hin. Aban le tubul nu, tubul pa hi aumpoi, ka u Thang hi na. Tubul nu jong hi afel mama jingin, kakimat kha mama hon jingin, tubul nu jong. Ani jong na pon khat kasilpi nom ane ulam si. Tubul nu apao la. Apao he. Apao sepai pang. Apao sepai pang. Nalung jam in nan silpi jing e. Hao lang a tadi no. Hicho pi na kibol doh hon lou pi lou. Kasei bang chun, abon a, tuni lang jouse hi kabol nom mama jingin ahinla, kanei hon hi jong atah jep nailou jong hin tin na. Inchen sem pan pan a kihi toh ahile. Nachung cheh uva kakipah in, kabol jou hijongle, nachung cheh uva Pathen in phatthei naboh teitei uvin ti hi kasei nom in tin, nataona uva jong neigel doh jong hin tin kahung tao nalai e, kakipah in. Chingthim pan phat kaman kit le, hung kit le. Jai le, chan chu don na tin. Chulai muna hi, kei ham haosapi le haosapi chunga, haosapu chunga jong kipa thu kaga sei nom e, kakipa hon hi tabang, kasung, geng sung jong tah in bol hon a, tuni kho hi, nangho, kachaga, kahaosapi, kahaosapu ni tai ti jong chu, kaga kipa hon e chule, adam, apedam a le, jing le thai le. Tuni chu houlim hung bol le kei chu kamin tha mama jing e. Ko jong kum lo da va tu sa ko. Ko kha lo le insung le ki. In jong ka chopi. In jong ka pi hi na. Ko hoi mama jing e. Ka lo ko pa ka class hi o. Au ni sto bon cha wa no mu e. Ai pi lo la. Pa min, houlimna in nei tia, ka chai ta, ila ban la cha loi tin. Koi tabang. Kipa chu sei nom, ila wa tin pha bol um ba hi na. Kipha lam lou hi din. Tai kiman cha ding u hi. Pha lou u hi tin. Sei don cha din. Phat jao tai pha lou. Ana hung tau te. Som na chavana tuni mi jat se hi kom mana. Ei ko khom hon jin ama ni jana nyok Pathen ko vai me. Hei, kei hi, thilpi khat pi ding a um e ti, ven loi te ho. Sei jong in sei, ven ti na sei hi ma kei sei ding a en ngan si wa ding kai e. Sipa min wan no jong. Pathen in ei manchah pi uvin, ko mana, phat pi ma, ama jong lo ni lo min, ong ki phat lam lo tin min, phat lam lo tin, kum lo hi la Pathen in, ama pui hi jen Pathen ka thangvah in, tu ba chu ko ki hon le, ka lung bon hung hel got hin, bu ka hin pa le, anung a lai a, Pathen thusei a, kem mun khat na ka kimangcha khom hon in, tu kha chu, jinei jo no, nai mun a ka chi khom na ki kha hi, mun dang pa dang a chun mun khat na kichi a, kitu ji na e. Salbung in ka hin jot pa hon ji cham ka lung hel got hin. Ama chu ka adai in. Lung hel hin ka atin la. Ki ngaitu le hon tin Pathen in lemchang ati phat chan a apui lut hon in gen u ti na. Tu ka hin dai ti hon te ven. Le, ti chu, ka sei hin tin. Jan hi, chutai jan hi masang pat na chun, program um ding chu ahin sei hon in, ahile keiho hin, keiho loi le pai, kivopna a hin, tia hi, thilpha, thilhoi lamdoh, tisena in le, tun lamdoh um ting le, keihon jong, thilpha ga kibolpi tu ding ti hi lunggel a ka nei ji ve. Hijeh chun, ka hung kihou uvin ahile, a in neite ka dong ji uvin ahile, amani nupa in adei, athil dei hon khat asei hon in, man tamtah ahile chu kisu jou lou mai thei. Ahinla, thilnu in athil dei khat asei in, hiti chu tuni in api hing cha in aga choi. Hichu ka hin pe doh diu hin tin. Hichu chu, ti um dan hin tin. Henge, tulha hin, loi le pai ho jong ahung kim thei hih uvin, Esther te nupan, ta sama bu amani gam langa, amaho chenna lhang langa um hon in, chu, thom a thu thei lou hi jin, ahung thei hon poi in, Esther si thang hi. Ding khom tao ni. Tute ho in na. Kipa um kisai. Masapen in Pathen thangvahna ipeuvin. In, eima in tia seithei a, lungmonna in, kipana in, ahin nei hon hi, kaven le kakipapi mama jing hon in. Ima bolpi thei le, tohpi thei chu, pute hina jong akinei deh poi, jongle ngailut jal a, kitho thei thei a, hitia chu kitho ham ham ahi in. Amani jong kipa vetsahna, ngailut vetsahna a chu thilpeh in peh hon ahi poi. Ima toh phat le bol phat jeh a eibolpi hon chu ahi deh poi. Thilpha peh ding, bolpi ding le amani keini chunga bol, keiho chunga bol hi lethuh hoi mong mong ahi poi. Jongle kingailut kilungsetna, kihotona, jal a chu abon bon a chu kila jing ahi in. Tuni nikho hin kakipapi hon e, ti kal hi sei ding jong kihe behseh poi. Hijeh jongle apinu in Bench, sofa set, jong gonpi anei dan hin, achai nailou dan hin tin, ipi ham tia tuni kiphongdoh in tin, akichai lou kha jongle, khonung le sei thei thei sei diu hin. Agon chu agon dan hin, adamna le, akichai leng le khun in polut di bep u ahin. Chuchu, kaga seidoh nom ahin, tale, achaina chun. Pathen in a insung u hi phatthei boh hen lang, tute, chate, nin damtheina, lolhinna, phattheina, Pathen in phungvuh tau hen, chu achaina seidoh nom e. Jingin, keiho loi le pai kingailutna, kiloikhomna ma hin, kipah um tah chu, naote ni Seiboi le Thingnu hi, aneo pen lang tabang hon jongle, amani hin keiho lah a hin khankho, nunkho, ding le ipi ham, akitoh lou ding um pou ding jongle, abul lai lang pang jing lhonin, ima jouse ana heitoh jing lhonin, asung hin kipa chu Pathen in kan ungin, ding le, amani akitahna ga hon le, Jesu in Holy Marriage ati lou vang a chun, akicheng jouse hi, athi chan a kichen a, chikal vala pha jong um poi, chuchu, ama kiphalamna thu asei ahile, kalungtong kha khat aumin, lang sa sei dan kating, kipa um tah chu tuni in naote ni hi, akitahna lhon le, achena lhon kiti le, Seiboi jong hi, ipi na hile, nom tah ngol phil phil tabang a um vang ahin, athilbol ho, achalou ho jouse, pha jo bin a isai lou hin. Tuni in lut ding atiu chu kalungdong hei nang ahi do kati. Ahile, kahung lhai pen vang a, samun ding chu kagel a kalungdong. Kei chun khulanga kilhai sua lang lang thim ai dem ti chu kalunga kagel thim le. Akom lai tah a ikom ana hin. Chulai in nom tah a nom mong mong in. Anom la la jong. Lai koite khu hina. Khonom mong mong ahin. Anomna dehset chu kigen ho khu ga hi jeh chun. Sa ti sen. Aban chu nang sa sei nau. Khonom mong mong kivaikhom, kivaipoh, Pathen hou lam a jong. Nom tah a sei, Pathen kathangvah hi jingin. Hiche laiya in nom tah khat a kihung lhailut nai le kidang kasa in. Hichun, naote ni chunga lunggel. Chung han kipa thu kahin sei jin, Pathen phattheiboh jing in tin, tin le kei hi dol jong, abe teni jong hi, abe pa jong pao behseh lou a, kimu ahi vang a, sei jouse hi, akipel bel a to tho jing khat sa hi in. Aman ho, kibe sa jong, kibe la hi le, kiham kihon sung khat ma kikhom hi chun, Hichun in ana phau hi kapasa mama jing uve. Ti hi kipa thu sangtah kahin sei hi in, Pathen phatthei naboh uvin tin, tin anaote ni in chen khosa jong, Pathen in alam khat po jing tahen ti chu, kipa thu chomcha kaga sei hi, thilpi vang cha kahin pe jou pon, Pathen in pasa le, thilpi ho jong chu phat phat nante. Ama hi kalung akim in. Neo jo te hung se ka sa na. Aban le, tuni lha a hilai mun a hung khom hoi ka vet na le. Chite ni nupa, ka naote ni nupa ngailu le. Khotua hung kalson ho hi ka vet na hi, pa hung ka sa in, alethuh na imacha kijou. Hijongle, loupi ka sa in. In neocha hijongle, amani chenna thei, go le daina khat khat thei hon lou mun a um thei hon a, lai mun hoi lut doh thei ho hi ka gel a hi. Amani hatna hi pen, Pathen hatna hi jin Pathen hatna ma sa. Kakipah in tuna lai mun a kimu khom ho. Ipi jeh a kimu khom ho ham. Pathen phattheibohna jal a kimu khom ho. Chule, in thian sung nu hin, chule, aloi apai ngailut chang toh, hilai mun a asopi u le nao toh. Tute, apute toh, imukhom ho hi, kagel a hile loupi kasa in. A in in thupi ponte, hijongle athupi chu. Athupi pen chu Pathen ahi. Pathen min a ilut ho hi kakipah e ti toh kaga phongdoh nom in. Chule, tulha hi, Israel muna hung cheng ding, hung khosa ding kanao Seiboi le Thengnu hi, amani hi kagel a ahile, aloi apai ho in bol a ngailut thei u ham? Amani le ngailutna thei mel jong po hon lou. Chujongle ngailutna chan hon ho hi Pathen a kon ahi. Tunin ngailutna nachan hon ho hi, mite chu nachunga thilpha bol bangin, sana dangka nalethuh u lang hile chun, sana la nanei hon pon, dangka la nanei hon pon, sum la nanei hon pon. Alethuhna thei hon pentah chu tuna hung lhon a, ahung khom ho ding kasei poi, nang ding kasei. Nachung thu hon a nangin amaho naboisah talou ding, nangin jong amaho chung thu a naboi hon ding ti. Tup, natup thupi pen hon dia, tuna isuh a. Nilutna hijongle, nakin hon a mi nasuhboi hon sang, nangni mi kilah boi hon in e, chu nangni a dan ahi. Thupi pen ahi ti, leiset hin lai dam sunga dinga kasei lou pen ahi. Khatna hi, kasei hon in, kipa min tuna in hi. Kahung lut in kalung lhai sel jing in. Kalung lhaina bana asunga natou, angailu a natou khom jouse kavet kit le kalung lhai cheh kit. Ipi jeh ham tile angailu thei ho hi kavet na ahile, Pathen hi ngan, ahiloule kitahna nei ngan toh, ani kihet lou mei mei jong hi Pathen na thei ngan ahi. Amani nangailu va lam lona ding umlou, hijongle isoh jouse hin gongtu le hin semtu chu Pathen ahi. Ahi. Kipa min, kipa min le. Kisanga thupi jo, kisanga hoi jo, kisanga loupi jo nalamdoh ni jongle, naloi napai. Kasei banga chu, naloi le napai jo kithopi hatna hung ni hon a. Nikho khat le kisanga hoi jo kha jo hin lamdoh dingin Pathen in ama hung in lamkai hen lang, ngan thum hen tahen ti hi. Tuna imacha hijongle, insunga mi upa hina jal a, kakipapi e, nalolhing e, ti kavetsahna a. Seithei lou kahi bou, kei thutam seilou kahi. Kakipana jal a, chang khat chang ni kaseidoh ho hi, sana dangka sanga manlu jo le kilah a. Chang khat kahin seidoh chu, tuna chang tamtah kasei chu, chang khat kasei chu, chu kijui ding. Aban le, lolhing tah a insunga hi, kipah nom a hinkho naman diu ahi ti hi, tua hi kasei. Lolhing tin, hiche kalvar chu sei ding kanei pon, tuna hilai a phat jouse, manlu tah nahin suhlut uva, ankong jong hi nailou, chatui cha hi mei mei a, ankong, nahin kou uva, in te ho, lut thei ding le, program mantam tah tah ho nahin suh. Nahin dalhah uva hilai insunga program lolhing tah a iman thei u, ipi ho jouse le, angailu hung kalsong ho jouse chunga kipa thu sei toh. Kanao kei dia chang khat kahin seidoh toh. Mi na jal a sei kilou na kingaidam te, kasei nom sen tan ding kipa. Kipa um kasa e. Lai mu che, masang kona, kona dong le, kihe a, lam chom chom a jong hi, kom jin a, ani hi in. Tin le, sun le to ba ba to hin, akihe, akingai seh a jing uve. Te, abianu hi kei na, kanao ahi na. Si, amaho kingailutna jal hin, ei jong hi ana kijal thei na. Si, ana kei jong kana ngailu. Ana moksa. Pan nasatah a hin lah pan ding hi kahin theng nom in, khosung khat, gate sung khat a cheng khom ding hita jeh uvin. Ipi lam hijongle, pan nalah theina chan banga, hin lah banga hin bol khom jing ding hi chu. chenpi. Phatah a hin sim. Sei ding tam jong hepon, sei them jong kahi in. Tun jong nei ga sei pe kit nalai se, phat lam jong um le. Hung kivai mat ding lam ni kile, o, la sa fin ti sa ma la ni kiva sa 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 ding a. La sa na jong um he. Jo le. Han vai ding khan de ke tia la sa, la sa thim mo jong ni sun ta ta, ngai mo ta ta, la sa thim khat cha ka pi lo hi. A ti la ka min mo hi. An dang jong jo ke la ka ma ma lo, hi dan dan mi bi a kipan le. A lo thei lo a, ni lo. Ni la chun ga sei sao ve je le. An ka ni hon chun. Ai poi. Ko hi thim nu phone la lo ja hi. Thim nu chu phone bol la, phone bol chu kon da. Ko sa ki ta han ki to. Ka gel thei mo, ka gel thei mo mo poi ka ti ni. Ka la kha lo ni na kon da ki ti oi. Ka la zo to lo to lo to phai se ho din ko sa lo hi. Ai dan dan na formality la sia. Ji pi la ni a hin la ji se hi lo hi. Phat la mo me. Ka bol ki jong tampi um inte. Ki jong le, ahung kijil to pi di hi jin. Ka be pan pi ai ma lai le lo hi lo a hung di ma hi. Ka them ma, thim kisa ai lo ai le. Hung to thim din ka da la chun ki la hung pan tak chu tui pang ka de ka ki su de ki ka pan de de ya chu ki lai sai poi. Ma mo ka pi wo te te ni tu na cha la chu. Ka pi do zo lo hi ti chu. Ni ni chu ni kan sin. Ai piang le, sen bo na le, chabon, na ta nu nu ti nu hi ding hi. Program chai jong le hun na. To khom hun tin, ni khom hun tin, hou ding khom le hun. Ni te ni a ding hun kipa na hin tin chu le ho jo si. Ni chu phaya ko na hung loi, phai lai lai ko na hung loi su ko hi ji ven. Ka phal ka to khom jong na thil le, mun hian ti chu. Ka ti be num na hi. Ei kon le program mo chi pa chu, ana chai ta di khom le te. Choi na ding in. Asen, kikhen doh na diu le, chidoh na diu, lu kin lu, pao min ti le, pao min te. Na sohnu a kona jong hin na thu hin ka ho, hin nei ti a ding hin, ho kalsong ho. Ka kipapi vava. Dot com. Com dot. Com dot. Minute, 30 minutes jong na. Mi nau pa ti ni. Cha thi hi a kiso hi. Anal behseh. Anu me. Ibola min thilpha bol te ta na po ham.